Est bessia in su coranta s'Itroga est bessia e in su cincuantunu, poi non mi nd'arregordu chi. Ih! Arratz'e muida si s'intendiat inoghe. Si. In pitzu de Monti Dolo, cussu est unu cannone 'e abba spumau chi ndi calat e no giustu po Licubidda po l'anima no. E nd'essiat arcu quasi, difati ddi fiat tortolì, pariat s'arca 'e Noè pariat cumenti calat, fut meda cuss'abba. Riu ma fut bellu, bellu poita fut totu spuma E cussu finas a candu mi ndi so andau, deu dd'apu sempri 'idu poita in s'ierru proiat prus de imoi. Cando biaus custa custa abba spumosa no, ah senza su proere poita est bessia itroga. Cando essiat cussu cuss'itroga senza de proere, fina ca non bessiat cussa proiat sempre, cumprendi? Deu apu 'idu duas bias sa itroga. Ma nd'at leau totu, intendiat sa muida, andaus piciocheddos a ddu scurtari, petzi 'e Monte Osu intendiat lumburando. Deu medas bias portau una mannalitza e andainella a porcilis, chi nant no, non faiat a ddu sartari cussu erriu de itroga, non faiat, fut mannu. Morit meda senza essiri unu cannone 'e abba e ndi calat nolle ci torrat a bessiri, ant fatu 'omos imoi cantu calat s'abba, ci ndi torrat ci torrat a bessiri nci mucat s'abba aintru. E poi no nci ddu fait imoi ndi leat calincuna de cussas domos. Poita primu fut liberu, ma imoi est in mesu s'erriu nci ant postu sa custas domos. Chissà de benni cust'abba Fut famosu custu itroga. S'abba ja si assorbiat sa montagna de Prana de Pranedda, dopo ca fut dis proendo, poi scioppat bia Mammutzon qua a pitzu 'e Mammutzon, scioppat custu erriu abba. Candu si preniat sa terra, ca coranta dis, coranta dis, otu dis proendo, poi scoppiat. S'abba iat assorbiu de sa montagna de pisu, nd'at scioppada però po custas temporadas mannas, atera 'ia non ndi. Cussu nascit a sinistra de su Monte sa Campana, Itroga. E siat no in Arzalè ddu est peri su bucu ancora cantu. Parte in artu essit, propriu comente ndi calat de Santu Micheli Nd'at bestidu tacinu e bessit incuru a metadi. E nci calat s'erriu de Irtzì, raggiungiat s'erriu 'e Irtzì, là.